Hais tias ua dab tsi los yuav tsum maj mam ua. Maj los tsis tau maj, tab sis qhov ceev yuav tsum tau ceev thiab, txhob tias qhov twb ntxim nyog ceev los maj mam coj pub keb ces ib chim ces tuag thiab. Nyob zoo rau sawv daws na, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws, nyob zoo rau cov niam cov txiv sawv daws. Zoo siab txais tos nej sawv daws los koom nrog kuv ua ke peb los leej txoj game Free Fire no ke na. Txoj game no muaj lub npe hais tias Free Fire. Yog hais tias nej leej twg xav leej mus download tau nyob rau tom Play Store nyob rau tom, yooj yim xwb. No nws los ua ntej na, nws los ua ntej nws txog ncua ces nws, tab sis mas zoo rau qhov tias nws plhawv rau sab tod tsis muaj tshuaj, tsis muaj phom, ces kuv ho nyob rau tom no ces kuv ho muaj phom. Ho zoo rau qhov tias khaws kiag tau rab phom tua ze thiab. Ces yeej hais tias ncaj sij hawm kawg li. Rab no na, rab no kuv tus muaj zog kawg thiab na. Lub hom phiaj kuv los leej hnub no no ces kuv xav coj peb los saib txog cev khaub ncaws no yom. Ces no yog khaub ncaws tawm tshiab na, ces kuv nyuam qhuav tau no, ces coj los ua clip video no rau peb sawv daws pom. Zoo nkauj kawg, yog poj niam chub xwb, chub no yog poj niam chub, chub txiv neej yeej tsis tau tau. Nej saib, zoo nkauj tiag tiag, yog tias leej twg xav tau no ces tau nyiaj pes yuav na. Yuav 499 xwb ces koj muaj peev xwm tau cov khoom nyob rau hauv thiab tau chub txiv neej huv tib si thiab. Yog tias nej leej twg tsis paub tias tau qhov twg los ces ib pliag kuv mam li mus qhia tias tau qhov twg los na. Thov txim rau ib txhia yom, muaj ib txhia yeej nej leej ntev ntev ces nej tau paub tias nws yog li cas li cas lawm, tab sis mas nram qab nej tseem tshuav coob leej ntau tug tseem tsis tau paub lossis ib co nyuam qhuav los leej rau tias txoj game no ces ib hnub no ces nws muaj ntau ntau leej, ntau ntau leej ntau ntau tug los leej tshiab yom. Ces yog li ntawd ces tseem tshuav ntau ntau coob coob ntau ntau leej tseem nyuam qhuav los leej ces yog li ntawd ces kuv thiaj li qhia ib qho zuj zus rau nej. Ces yog tias nej leej twg paub lawm no los ua siab ntev na, ua lub siab ntev, ho yog cov tsis tau paub kom lawv ho to taub tias yog leej li cas li cas thiab no na. Tej zaum muaj tej txhia ces lawv yuav tsis tau paub tias rab phom no tua li cas li cas yom, rab phom no nws tua mos txwv dab tsi lauj lossis nws yuav siv li cas lauj no na. Ces zoo rau qhov tias kuv hais li no ces muaj tej txhia lawv tsis paub ces lawv nkag los ces lawv ho to taub thiab no na. Rab phom no kuj yog rab zoo tua kawg thiab, rab phom no na nws tua deb nws, tab sis mas nws yuav tsum muaj qhov kob no. Yog tias nws muaj kob no no ces nws tua tau ceev dua, nws tua tau ceev dua ces yus yuav yog qhov tau qhov yeej ntau dua. Muaj ib txhia ces lawv nyiam tua phom npws na, tab sis kuv ces kuv tsis tshua nyiam tua phom npws vim tias thaum kuv tua phom npws ces zoo li kuv muaj ntsis qeeb zog lawm. Tua ze ces kuv nyiam siv rab no. Yog hais tias nej cov phooj ywg sawv daws yog nej los saib es nej nyiam qhov kuv leej no thiab lossis nej nyiam txoj game no thiab no ces thov nej pab share lossis subscribe rau kuv. Ho yog tau ntau tshaj ntawd ces thov nej pab share txoj video no mus rau nej tej phooj ywg lossis rau sawv daws lossis rau ib txhia lawv tsis tau paub yom, ces lawv ho tau lub sij hawm paub los leej thiab. Qhov kuv hais no mas tsis yog tias xav caw sawv daws los leej kom sawv daws quav yom. Tiag tiag ces nws yuav tsis yog li ntawd, tab sis xav yaum sawv daws los leej rau lub sij hawm uas yus laj laj nyob lossis tsis muaj dab tsi ua lossis yus nyuaj siab tej ntawd na yom, ces leej ua si kom lom zem. Phom tua deb na, phom tua deb yog siv yog mos txwv no na, xws li AK, M14 lossis M16 lossis ntau rab phom. Ho phom tua ze ces tua cov mos txwv liaj hauv no. Cov tua mos txwv liaj ces xws li yog UMP ne, MP40 ne, los rau ob rab ntxiv thiab, yog tua yog mos txwv liaj ho. Tua ze ces nws muaj ob hom phom, ib ces yog cov phom tua mos txwv liaj no, yam ob ces yog npws na, npws kuj tua ze thiab na. Ib qho ntxiv thiab yog hais tias nej leej twg los saib lawm no ces nyiam thiab no ces thov nej pab kaum ib like rau kuv. Ib like rau nej xwb mas yooj yooj yim xwb, tab sis rau kuv ces yog ib qho txiaj ntsig zoo heev rau kuv, muaj nuj nqis heev rau kuv na. Ua tsaug rau sawv daws lub sij hawm los saib. Lub sij hawm no ces peb yuav, lus Nyab Laj hais tias tập trung yom, lus Meskas yog lawv tias focus ces peb yuav focus rau txoj kev no peb leej no. Ua ho, hlawv siab dhau lawm. Nco ntsoov na, peb yuav tsum noj ntshav kom puv txhua lub sij hawm na. Yog vim cas kuv hais li ntawd mas, rau tias nej sim xav, piv txwv li tias yus yuav ntshav poob 50 puas yog? Yog hais tias lawv rab phom tua, thaum yus yuav ntshav tsis tau poob li, ces lawv tua pas mam li ob lub mos txwv lossis txog peb plaub lub mos txwv raug yus na, tsis tau hais cov tsis raug, hais cov raug yus na, ces yus mam li poob ntshav txog 50 tej ntawd yom. Tab sis yog hais tias nej tsis noj ntshav kom puv ces yog hais tias lawv tua nej, ces thaum nej yuav ntshav tsis puv ces lawv tua ces nej yuav raug sab tshaj ntawd. Ces qhov tseem ceeb tshaj ces nej yuav tsum noj kom puv txhua lub sij hawm na. Ok. Tiag tiag mas kuv tias kuv los ntawm no muaj lub av kom na, neeg koj zab na, lub ua ntxiv ua ko rau kom yus cov khaub ncaws yus cem yus lub tsho tawv dua na. Tab sis xyov cas tsis muaj. Tiag tiag qhov chaw no yeej muaj tab sis nws muaj rau tej lub sij hawm thiab xwb, nws kuj yuav tsis muaj tag li. Lossis tej zaum muaj tab sis ho muaj neeg los siv ua ntej lawm no na. Zoo yam lub no, lub no ces yog lub ntxiv kom yus cov tsho, piv txwv tias yus muaj lub ib yog ces ntxiv rau lub, yus nias no tag ces ntxiv rau lub ob, ces tias yus muaj lub ob ces rau lub peb, yus lub peb ces rau lub plaub, rau lub plaub ces rau lub plaub dawb, ces lub plaub dawb ces lub tawv tshaj plaws lawm. Dhau lub ntawd ces nej pom ces tsis tag siv los tau. Lossis nej xav hais tias nej muab siv kom lwm tus txhob tau siv no ces nyob ntawm nej, tsis txwv yom. Nyob ntawm peb txoj kev leej seb tus nyiam li cas, nws nyiam leej li cas na, ces leej li qhov nws nyiam thiaj li, yus thiaj li lom zem na. Ua kuv hais lawv txhia, lawv pom lawv mus xyaum ua ub li no li ub li no, kuv tias, kuv nyiam ua yam uas yog kuv ua xwb, kuv nyiam ua yam yog kuv tug xwb. Nej txawm ua haib npaum cas los yog kuv ua kuv qhov xwb. Thaum kuv ntsib nej ces kuv ua kuv thaj ces tej zaum nej kuj tuag, tej zaum kuv kuj tuag ib yam xwb. Nyob ntawm qhov yus leej keej lossis yus siv hlwb me ntsis, me nyuam yaus hais siv hlwb, tsis siv hlwb ces yus kheev kheev tuag thiab no. Thib no plaub lawm, plaub lawm ces peb yuav tsis siv lawm, tseg rau lwm tus tau siv, kom lawv ho tawv me ntsis thiab tsam ces lawv phom dhau ces lawv ho tsis txaus peb tua ces lawv txawm tias tim yus nim muab ua li ntawd lawv thiaj tsis tawv yus, lawv thiaj, yus thiaj tua tau lawv thiab no ces qhov no mas lam hais xwb tab sis lam hais kom ua si tab sis mas yog hais tias yus siv puv ces txawm yus rov siv los yeej tau lub dawb yam xwb, nws tsis ntxiv dab tsi. Ces tso rau ntawd los yeej tau, ho yus muab siv kiag mus kom lawv txhob tau siv los nyob ntawm yus. Lub dawb dawb no nws zoo rau lub sij hawm sib tua deb lossis tua ze tej qhov chaw yus tsis muaj chaw, yus tsis muaj chaw nkaum na, yus tsis muaj chaw nkaum lossis yus tsis muaj chaw khiav tej ntawd na, siv qhov no los thaiv yus. Nws kuj tau hauj lwm kawg thiab. Tom ntej muaj neeg na. Txhob dhia ncaj, dhia ncaj lawv tua rau taub hau. Txawv luaj. Nws tua tod thiab tab sis yog kuv thiab. Nws tua deb deb tod xwb tab sis mas raug kuv thiab tsis tau tau. Tej zaum ntshe lag lawm. Nws luag tuag. 14, 13 na. Tsis tau muaj 14 los hais xwb. Tau muaj ib tug thiab. Rab phom no tsis muaj zog na. Tua deb tsis muaj zog na, tab sis mas nws tau qhov tias ncaj thiab muaj zog, ceev na. Nyob tej nyob tau puag ntoo no puas yog? Nej pom nyob tau puas yog? Thiab mus qhov twg? Tsis tau coj peb los saib ces khaub ncaws no na. Ces khaub ncaws no niag poj niam cev xwb. Hnub puas tau txiv neej cev ces kuv mam li coj los qhia rau peb, coj los leej rau peb saib tias txiv neej cev zoo li cas. Pauv tua rab M14 no, rau tias kuv muaj kob xim no ces nws kuj tua ceev tsawv thiab. Nws ntxiv rau ob na, kob xim no nws ntxiv qhov tua ceev ob, zoo siv li thiab mas. Nce na, nce cov nce no yus noj tau qhov daj daj no, qhov daj no ces lawv hu tias EP. Qhov EP no ces nws ntxiv rau qhov HP na. Qhov HP yog cov ntshav, ho qhov EP no nws yog cov nceb na, ces yog tias, thaum koj cov ntshav nqig ces qhov no yuav nce rau koj, tab sis nce qeeb qeeb tab sis nws yuav nce zuj zus zuj zus rau koj na, ces yog tias koj muaj no ces yuav zoo dua na. Nej puas to taub vim cas kuv mus plhawv qhov siab siab ntawd kom kuv yuav ntshav nqig? Nceb puv lawm ces noj tsis tau nceb lawm. Tiag tiag ces kuv tseem tshuav qhov tias noj nceb ntau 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 yom, ces yus tau qhov, yus tau cov tsoo na, yus tau cov khoom hauv kuv yuav ntawd na, ces kuv thiaj plhawv kom ntshav qeg me me ces kom kuv mus noj tau nceb ntawd. Yog tias nej leej twg xav leej na, xav leej nrog kuv ces sau ntawv tuaj rau kuv lossis ua phooj ywg tuaj rau kuv, peb leej ua ke kom lom zem, leej kom txhob laj laj nyob tej ntawd. Tej thaum yus nyuaj nyuaj siab tsis muaj dab tsi ua, yus tsis xav ua dab tsi li ces los leej tej txoj no kom yus muaj kev lom zem. Tshuav rau leej xwb. Kuv tua tsib ces tshuav rau. Nrad muaj lub tsheb ces li cas los saum no yeej yuav tsum muaj neeg xwb. Tab sis mas yuav tsum saib tom qab thiab na, ib txhia dhia tom qab tuaj ces tau nco ces yus mas tuaj tom qab tuaj no. Nej pom nws tua tua na, thiab nws yuav ua zaj twg. Vim tias nws tsis tawm na, yog tias nws tawm mas zoo tua, tab sis nws tsis tawm ces yus tua tsis tau thiab. Tab sis mas tsis ua cas, luag tias ua dab tsi los yuav tsum maj mam ua. Qhov ceev yuav tsum tau ceev thiab, txhob tias qhov twg ntxim nyog ceev los maj mam cog puv kib ces ib chim ces tuag thiab. Li cas los yawg Saub yeej yuav tsum plhawv los xwb, rau tias lub ntawd kiv los rau ntawm yawg ne. Yawg puas nyob saud? Tsis nyob, tsis nyob. Nyob qhov twg puas tab yawg tua? Tsis nyob saud ces kawg nyob tom no xwb. Tej zaum nws mus rau nrad lawm, nws mus rau nram hav dej nrad. Yog hais tias nej tseem tsis tau xav tuag sai no ces mus kom deb ntug me ntsis na. Rau tias mus hauv plawv ces lub sij hawm no ces yus mus hauv plawv ces tsis yog tias yus ntshai tab sis coob coob na. Tom ntej tom qab los muaj ces yus ces tsis paub tua tus twg li. Chim ces mag tus tom ntej tua, thaiv tus tom ntej, tus tom qab tua ces ib chim ces tos nco ces tuag no. Tab sis mas qhov no kuv tsuas hais li ntawd xwb. Peb cov keej mas yeej meem mus kiag hauv plawv no na, ib tua plaub tsib los tau na. Nyob ntawm yus muaj peev xwm thiab yus txawj tua thiab yus keej xwb. Rau leej. Ceev faj na, tej lub sij hawm yus dhia mus tua ti na. Tej lub sij hawm yus dhia mus tua ti tsim nyog yus twb siv rab phom tua ti tab sis yus tseem thau tau rab phom tua deb thiab ces yus swb. Ho tej zaum twb tua deb los tseem thau tau rab phom tua ze yam kuv tab kuv thaj ntawd ces yus tua tsis tau lawv thiab no. Tshuav ob leeg xwb, tshuav ob leeg xwb, tshuav ib thiab kuv xwb. Tsis paub tias yawg ntawd nws mus nkaum rau rooj teb tiag lawm, puas tab muaj tus dhia tim no, tab sis mas tsis paub tias yawg ntawd tuag los tsis tau. Rau tias puas tab saib mas ntxim li mas yawg mag tua no. Nyob tom qab ces ne, tej zaum nyob rau lub pooj saud na, nyob rau lub saum ntawd na. Yog xwb. Tab sis mas tsis txhawj. Twg ua? Nyob qhov twg mas? Oj, nyob qhov twg? Oj, ntsib pos na. Pos ces lus Nyab Laj hais tias hack na, lus Meskas kuj tias hack no na. Cov no yog cov lawv ua lawv nyob deb deb tua los sis tua taub hau nkaus, cov no ces txawm leej twg los yeej tua tsis tau. Ok, ces yog li ntawd ces peb leej tag qhov no lawm ces kuv mam coj peb mus saib ces tias kuv tau qhov twg los. Ces hu yam ntawd nej muaj ib txhia ces yeej paub lawm mas tab sis muaj ib txhia tsis tau paub ces ua siab ntev na. Tiag tiag mas puas tab mas ntxim nyog mas peb twb yeej tiam sis mas ib ntawd nws ua thaj ntawd ces twb tua tsis tau. Nej saib tias nws nyob puag pem ub es nws tua kuv puag nram no. Leej twg thiaj li thaiv tau mas tsis muaj leej twg thaiv tau. Rau tias yog hais tias Garena tsis ncim lawv tsis muaj ntawm lawv nyaj fab heej na, lawv tsis muab cov ntawd tshem ces yus tua tsis tau. Lawv yuav ntawd tua yus ces yus tuag yooj yim. Tab sis cov siv li ntawd nws tsis keej, rau tias yog tias nws keej ces nws tsis siv li ntawd, tab sis nws siv li ntawd vim nws ntshai ces nws tua tsis yus. Ces nws siv li ntawd ces los nws pab tsis tau, nws ua tsis tau rau nws keej na. Puas tab kuv hais ntawd ces khaub ncaws nws yog nyob rau ntawm no, ces ntawm no ces koj yuav 499 lub pheb ces koj tau ib daim no yog daim kis phom thiab, rab ntaj no thiab, lub tsheb no thiab, lub tsheb no kuv tau na. Thiab koj tau chub poj niam, yog txog ntawm 50 no ces koj tau chub poj niam thiab tau cov no. Ces koj yuav mus rau tom 225 ces koj mam tau tshub txiv neej na. Ces kuv leej mus, hnub twg yog kuv tau tshub txiv neej no no ces kuv mam li coj los ua rau peb saib hais tias nws haib npaum li cas. Ok, ces nyob zoo na, nyob zoo rau sawv daws uas nej tseem qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis los saib kuv thiab. Mam sib ntsib rau nej, mam ntsib nej rau lwm lub sij hawm.